Ukraina askerleri Vaşington marafonında Donbassta yaralanğan askerler Amerika Birleşken Devletlerinde keçirilgen 43-nci deñiz piyade marafonında iştirak etecekler. Olar 10 ve 42 kilometr çapuvda iştirak etecek. Ukraina bu marafonğa endi üçünci kere qatıla. Er yıl 10 biñ qadar adam marafon çapuvında iştirak ete. Olarnıñ arasında arbiyler, veteranlar, elâk olğanlarnıñ soyları ve dostları. В цілому до 30 тисяч чоловік беруть участь. Umumen marafonda 30 biñ adam iştirak ete. Olarnıñ çoqusı arbiy hadimler. Elâk olğan askerlerniñ aile azaları, veteranlarğa qol tutqanlar. Anda 10 kilometrlik çapuvlar keçirile. Eñ ağır yaralanğanlar arasında. В первую очередь готовился, набегал объем. Eñ esası azırlanam. Çoq çaptım. Eñ yahşı neticeler köstermek azırım.